Dokter Rafiq Sorefan, depite nimero 15, La Caverne Phoenix, bonzour. Bonzour. E mersi ou'nn akeyir lekip de Inside News pou sa mini interview la. Dir nou enn ti kou, toudabor, kouma ou trouv lasitiasion politik aktielman a Moris? Pou koumanse, mo remersie zot, zot donn mwa lokazion koz inpe lor aktialite politik. Bon, aktialite politik a se moman, koumansman 2017, li ankor flou ki lafin 2016. Alor, ant 2016, 2017, paret pena okenn tranzision, pena nanye, li enn continuous flou ki pe ale. Kouma li ti ete an 2016, mo gagn linpresion li ankor parey. E gouvernman, plis ki PMSD inn ale, ki inn sirpri mwa teribleman. E la, gouvernman inn trouv li dan enn sitiasion pli flou ki avan, avek tou le presion intern ki ena. E mo trouv ke fitir tre, tre sonb pou gouvernman aktiel. Ou dir sa, sa enn sokou ki PMSD inn ale. Kifer sa sokou? Bon, li ti prezid sa Prosecution Commission la, li ti chairman, hein, li desid tou, seki nou aprann atraver explikasion Pravin, ki limem inn vinn dan Konsey de Minis pou demann 36 mwa de back lor sa zafer pou repran bann cases, hein. Alor sa, vreman, inn sirpri mwa ke li mem tir tou sa, li al dan Konsey de Minis, refer propozision ki, normalman, kan ou tir enn komite, ou fini finalize, apre ou al dan Konsey de Minis. E kan lindi nou'nn aprann sa, vreman, inn sirpri, be, ki'nn arive pou ke Duval kit gouvernman koumsa? Wi, avek tou lexperyans ki ou ena antan ke politisien depi pa mal dane, me ki ou lektir de sa demision la, ou selon ou ki kapav finn arive? Bon, li pa kom dan profesion medikal, mo pa trouv sa, sa se sa Prosecution Commission la mem ki'nn fer demision de Xavier Duval. Mo trouv sa avan mem, kan mo azout bann evennman ki'nn arive, avek tou le respe pou Xavier Duval, pou so lasante, enn moman, nou tou kone Xavier ti malad. E an mem tan, ti ena sa presion de Navin Ramgoolam, ti dir li, si to pa kit gouvernman mintnan, to bizin pa rod nou kan eleksion vini. Ti ena sa presion la de komansman. E swit a sa, so lasante inn deteryore. Dan profesion medikal, nou apel sa psychological stress. E psychological stress fer ou megri. E limem, li'nn dir li'nn perdi 5 a 6 kilo. Right? E kapav ena lot patolozi deryer sa, mo pa kone. Me la, dapre mwa, sa inn koumans la. E lot issue ki, kan mo azoute, Navin inn dir li ke gouvernman inn piez Xavier, met li chairman sa komision la. La, si mo azoute, mo dir, be la, sa bann stres la, remet stres lor li, e ki kiksoz ki Navin ena ki pe met sa presion lor Xavier la, res a determine. Nou kapav ena spekulasion, me definitivman, dan mo karyer politik, mo trouv ke kan plizier kamarad, kan zot travay ansam, kom lalians, zot fer kiksoz, ena touzour kelkin gard kiksoz, kan to kit mwa, mo pou tir sa. To pa vinn ar mwa, mo pou tir tel zafer. E mo gagn linpresion se sa ki pe fatig Xavier, e li'nn servi sa kouma enn eskiz. Kouma ou met 36 mwa retrospektiv de lalwa, apre landime ou kit gouvernman? Alor, kan sa akimile, akimile, la gout dlo ki debord lavaz. Alor, sa ki mo krwar inn arive. Dakor. E ou, depite Rafiq Sorefan, ki ou stand aktielman? Mwa, la, valer di zour, mo dan lopozision. Mo ankre dan lopozision, parski fitir dira ki pou arive. Me valer di zour, kanmem, nou ti kit MP, nou res indepandan, Mwa mem, mo indepandan, ki Joe, ki Kavi, nou indepandan, me nou enn group, nou koze ansam. Nou indepandan, nou ankor indepandan. Mwa, personelman, mo indepandan, mo fer mo travay, nou fer nou travay lor kestion, e petet ou kone lor nonb de kestion ki mo'nn poze, pa ninport kel sort de kestion, mo krwar deziem lor ran de kestion dan parlmanter ki mo'nn poze, apepre, mo krwar 39 ou 40 kestion dan sa sesion la. Mo fer mo travay. Alor, nou kestion parlmanter, lopozision, me ki gouvernman pe fer bien, ki gouvernman pe fer move, kot bann institision pa pe fer bien. Alor, ena ankor bann kestion. E bann kestion, mo pou dir li fran, mo bann kestion ti axe boukou lor SICOM, lor labank. Mo'nn denons bann personn gagn loan san collaterals, garanti. Mo'nn denons sa. Alor, mo ti ena kestion, mo ti mete bann loan ki'nn pran par bann ex-manm lopozision ki ti dan gouvernman avan, ki'nn write off. Bon, par sekre banker, mo bann kestion pa traverse dan parlman, atraver clerk. Me ena boukou informasion ki ena boukou mal donn. Alor, mo fer mo travay. E dan levantialite, demin sa proze de lwa la vinn o parlman, dan ninport ki konfigirasion, ki ou stand par rapor a sa? Mo'nn deza dir li. E mo stand, se pa enn lalwa ki pou inn fer sa pou Navin, inn fer sa pou Pravin gagn problem, pou Navin gagn problem. Mwa, mo get li dan so globalite. La, kan pe koz sa lalwa la, nou ena tandans axe Navin, Pravin. Me non. Mwa, mo get li pou Lil Moris antie. Ena boukou ti dimoun ki zot kes petet inn reye, ki zot santi inzistis avek sa 3 an retroaktif, ena dimoun kapav al dan sa komision ki met sir plas. Alor, si sa revini, mwa, mo pou enn tandans vote, pa pou vot pou lakoz pou Navin gagn problem ou Pravin gagn problem, non. Pou enn gard-fou, pa kapav gard pouvwar dan lame enn sel personn. Li bizin ena trwa, kat personn, komision kouma zot pe rod fer. Parski dan lezot pei isi, sa exis. Paret Moris tousel, petet nou dan Moris, nou panse Moris tousel inik dan fason fer. Me kapav lot plas, DPP ena so pouvwar. Me kouma Ostrali, Kanada, Angleter, li diferan. Lapersonn sel pa kapav pran desizion. Parski enn personn, li pran enn desizion, li rey bann kes, right? Persepsion, kouma la pe pase, persepsion move ki DPP pe rey tou kes lor Navin. Alor, kapav li ena rezon, me persepsion piblik diferan. Alor, pou tir DPP sa move persepsion ki dimoun fer, se kre sa komision la. Dakor. Dokter Rafiq Sorefan, ou mem ou ti apartenir a enn gran parti, MMM. Apre ou'nn sorti, ou'nn al dan MP, la ou indepandan, ou finn gagn problem avek Alan Ganoo. E bann la pe dir koumsa ki sa bann depite ki indepandan aktielman, zot vilnerab, donk zot kapav et inflianse par le MSM, parski MSM li pe bizin fer traktasion pou li kapav gagn le maximum depite dan so kan. E demin, le MSM apros ou, ki pou ou reaksion? Wi, MSM, enn parti politik gagn drwa apros ninport ki politisien dan parlman pou li secure so mazorite. Valer dizour zot ena zot mazorite konfortab. Bon, li kapav mazorite dan parlman, santi zot for dan parlman, eski zot for lor terin? Sa enn gro kestion nou poze. Right? Si zot krwar zot for dan parlman, zot pou roul le gouvernman 3 an, e mwa, mo la pou gete ki progre pou ena. Parski pa et join gouvernman, apre, dan 3 an eleksion, parski 2 an, nou trouve ki'nn arive. pa sa, malgre ki zot ti ena zot plis trwa kar parlmanter, me deza ki persepsion piblik. Alor, mo bizin pran sa an konsiderasion, e mo pran an konsiderasion mo bann manm rezional e mo bann mandan, ki se zot ki votan, se zot ki finalman pou gid mwa, ki pou fer. Me si le pouvwar apel ou pou donn enn koudme pou kontribie o devlopman di pei, ki ou pou fer? Bon, devlopman di pei, dan ki fason? Res a savwar kouma zot pou vinn propoz mwa. Right? Kapav dir ou vinn avek zot, oubien enn pos minis. Pos minis, depan ki minister osi, dan mo konpetans, hein. Alor, me, mo les mo dir ou konfidansiel. Ya, demin, li pa pou konfidansiel, kan sa pou prozete. Gouvernman santi li, kouma ti fer, kouma dir, for dan gouvernman, avek ML. Eski ML santi li pli for mintnan, dan konzonktir ki ete la? Nou, nou a 28 dan lopozision. ML 7, 7 plis 28 pou fer 35. Laba zot a 32. Right? Zafer ki politik nou zwe de pion la, hein. Eski MSM for? ML ki traktasion pe ena pou, konfidansiel ki mo pou dir ou, MSM pa interes pou apel personn. Li pou tandans, parski li ena sa problem intern la, li pou rod amenn so gouvernman avek so sinp mazorite ki ena. Si li pou fer traktasion, se pou li gagn trwa kar. E valer di zour, pou li gagn, li bizin gagn 11. Sa 11 PMSD ki'nn ale, li bizin gagn apepre 11. Valer di zour, ler ou pe get lopozision, kouma li pou ramas 11, bien difisil. E sa deryer latet Anerood ki li ole pas sa lalwa la. Li ena enn rezon personel pou li pas sa lalwa la. Li bizin gagn so 52. E dan ki fason? Eski vinn dir mwa, vini pou mo gagn, fer twa vinn 52em personn, vinn minis pou 52 personn? Mo bizin analiz tousala avek mo bann mandan. Wi, me kouma ou pe dir, nou tou kone ki le gouvernman, li ti pou interese gagn sa mazorite trwa kar la pou li pas sa lalwa, sa lalwa konsernan DPP la. Me demin, MSM inn resi ramas 10 depite, ou pou le 11em. Ki pou reaksion? La, li vinn enn sitiasion difisil. Savedir, ou kone, pou li ramas sa 10 la, li pa pou fer li an katimini, kasiet, kasiet. Mwa, mo pou aware. Right? Mwa, mo pou la sel personn izole par la ki bizin gagn Rafiq Sorefan 11em. Right? Alor, sa zafer la, li pou travay, si li pe rod 11, le 11, petet pou an konsertasion, kot pe ale. Alor, lerla, mo deside kot nou pe ale. Ok? Me, bon, pa, ou kone, les mo dir ou enn zafer, mo ena enn bon repitasion, profesionelman. Lafami Sorefan ena so repitasion. Politikman, mo'nn fer mo prev. Valer di zour, mo pa trouv kot zot kapav montre mwa ledwa. Bien lontan mo dan politik, alor mo bizin get tousala avan, parski mo papa ti dir mwa, to pe zwenn lapolitik, fer atansion, atansion, enn zour to tonbe kouma papay pouri. Mo ankor, mo papa pa la, mo ankor ekout mo papa, mo ankor, kouma mo fer mo profesion, mo fer mo politik, ke mo latet res lor mo zepol. Me demin, eski le Dokter Rafiq Sorefan li dispoze pou travay sou Prime Ministership Anerood Jugnauth? Anerood Jugnauth, la, valer di zour, inn depase. Bon, li, kan malgre ki li ankor mentally tre for, hein, sa mo'nn obzerve, me fizikman, very down, right, pou so laz, avek so bann lasante, problem lasante. Bon, li pa pe kapav, sa mo linpresion, li pa pe kapav zer tou sa sitiasion. E inpe zot a la deriv. Right? E ena enn lot gro problem ki mo'nn trouve se bann minis an 2000, komansman 2015, kan nou nom zot minis, se bann novis. E zot gagn boukou problem. Mo konn zot, zot pli zenn ki mwa. Zot ena respe pou mwa, mitielman, hein. Nou ena respe pou nou kamarad. Zot gagn boukou problem avek establisman di pase. Zot pa kapav, zot pena experyans minister, e vwala, trouv zot difisil. E la, seki remaniman ki Bolom pe rod fer, li dir li pou fer enn remaniman avan larantre, avan le 28 mars. Me si Bolom, eskize, hein, la Premie Minis, tandans, Premie Minis, fer vinn avek enn remaniman, avan le 28, savedir li ena lintansion carry on. Ok? E si li carry on, persepsion piblik pou move. Parski enn bon parti ole ke le flanbo pas a Pravin. Alor, ou poz mwa lakestion avek, si demin Premie Minis dir mwa vinn fer minister ar li, sa se Premie Minis ki pe, petet ole fer demann a mwa. Me si le flanbo pas a Pravin, ki mazorite dimoun pe koze, lerla mo pou trouv mwa dan enn sitiasion difisil, parski se te pa Pravin ki swazir. Mwa, mo ti prefer, si ena enn remaniman, si pe pas flanbo Pravin, ki zot fer li vit, les Pravin deside, e si arive li kontakte mwa, mo pou diskit ar li. Me valer di zour, mo trouv sa bien, bien flou, kouma mo ti dir dan komansman. E si PM kontigne, kouma li dir, pou fer so remaniman, mo trouv ki Pravin pou bizin prezant so bidze ankor enn kou an 2017. Wi, me n'empêche ke nou pa fer lotris, nou kone kel lasitiasion politik, kel lintansion di Premie Minis, li mem li finn dir ki li pa pou al ziska lafin de son manda. Si demin le Premie Minis Pravind Jugnauth, li anvi fer enn remaniman avan ki li pas labar, nou tou kone ki li pou pas labar a Pravind Jugnauth, ou okouran ke lapersonn ki pou pran lezafer an me se Pravind Jugnauth, eski ou dakor pou travay avek Pravind Jugnauth antan ke Premie Minis? Me, eski dakor, pa dakor, sa se lasitiasion di fitir. Right? Me, pou mwa, li pou malsin si Premie Minis fer remaniman, apre li dir, "Vwala mo garson, to Premie Minis, trap tou sa minister ki mwa mo'nn swazir, bann minis mo'nn swazir." Le Premie Minis. Se Pravind Jugnauth ki fer remaniman la. Wi, se Pravind Jugnauth ki bizin fer so remaniman. Li, li bizin konn so bann minis ki konpetan, kisannla kapav deliver so vizion. Right? Donk, bizin pas labar a li avan. A li avan, anmemtan, la, si zot ena pou travay, zot travay touzour. Me Pravin ki deside. Zafer la pa pou fonksionel. Pou ena enn lot klas pou leve, e nou pa kapav, Moris pa kapav toler bann klas politik intern. Dan levantialite ke Pravind Jugnauth pran labar Prime Ministership e li swazir ou pou vinn minis dan so gouvernman, eski ou pou alez pou travay avek li? Mwa, mo alez, toultan mo ti alez avek tou sa bann kamarad MSM. Right? Mo tre alez ar zot dan parlman, kan mo dan lopozision. E mwa, ou pe poz mwa lakestion si pou travay ar li kom minis. Right? Me valer di zour, fason ki mo pe get sitiasion, zame sa pa pou vini. Mo dir ou taler konfidansiel, mo dir ou ki bann la, zot panse zot ena zot mazorite konfortab dan parlman, e si zot pou fer zot remaniman, li pou enn remaniman intern pou sov zot mazorite, pou pa gagn klas intern. Alor, lakestion se poz pa ki zot pou vinn get mwa. Ankor enn fwa, nou retourn a lakestion de trwa kar. Ya, trwa kar, kan sa vini, right? Wi. Me bon, se Premie Minis, so dezir, pas sa, parski li ti fer first reading, ti kontan, sa pase. Bon, lerla si, eski Pravin, kom Premie Minis, pou ena mem dezir pas sa, right? Si li gagn so trwa kar, sirman li pou rod vini. Right? Me si valer dizour, trwa kar, bien, bien lwin. Me ou pa panse pou le gouvernman aktiel, la mazorite de trwa kar, se lapriorite? Si mo fer enn reading, kouma mo trouve, malgre ki informasion ki mo ena, Pravin pa interes avek le trwa kar. Bon, Premie Minis interes gagn so trwa kar pou pase. Me, kanmem, Pravin pe dir li pa interese. Deep inside, reading ki mwa mo fer, zot interese. Tou le de interese pou, pa kone, kisannla pou sov lapo kisannla, ou get lapo kisannla, eski zot pou fer sa pou inplik intel, intel, sa persepsion ki ena inn tro rey bann cases, ena ka bizin, parski nou pa bizin oubliye politik. Ena bann rival ki nou rod koup lerb anba lipie pou pa afekte nou. Eski pou servi sa pou fer so fitir eleksion fasil? Res a savoir. Ah, ok. Alor, valer dizour avek tou bann evennman, trouv ke seki mo pe dir, se, olie dir sa, the next one who want to take my chair as Prime Minister, I must do something to, an braket, kill him. Pa kill, real killing, me kill him politically. Ok? Elimine. Elimine. Yeah. Me, Dokter Rafiq Sorefan, ou sorti dan MP, MP limem li sorti dan MMM, MMM limem li sorti dan MSM. MSM. Donk, si ou ena pou reintegre oubien integre le MSM demin, li pa pou koz enn gro problem, li preske mem afinite. Wi, sa se, li vinn enn fasilite. Right? Sa mo fasilite la. E la, mo bizin get, malgre ki li fasil, mwa, pou mwa, fasil pou join in, eski parti pou aksepte ou, sa another matter. Right? Me parski nou pans inpe, ideal de politik inn fini diluted, sa pe dan, hein. Alor, me enn zafer ki mo kapav dir ou, mo prefer kit politik ki mo rant dan MMM. Right? Mo ena mo rezon personel e enn zafer ki mo pa'nn dir ou, mo extra satisfe personelman ke the collateral damage de Xavier Duval demisione, se Paul Bérenger perdi so lider lopozision. E lezot manm di MMM, ke Rajesh Bhagwan, ke Veda Baloomoody, perdi zot chairman ou chief whip lopozision. Collateral damage, e sa will be, kouma Ajay pe dir 2017 se lane MMM. Pou mwa, lider lopozision inn perdi, li pa pou prezan dan parlman. Nou'nn deza trouv Paul Bérenger an 2005, kan Nando Bodha ti pran lider lopozision, e plizier fwa li pa'nn vini. E la si mo trouv li pa pou vini, li pa pou kapav asize, trouv Xavier poz kestion. Right? E Xavier osi, li'nn trouv li dan enn sitiasion difisil, lider lopozision, ki PNQ li pou al poz kont gouvernman, kan li ti ansam ar zot deza, ki PNQ li pou al poz kont Travayis, kan li ti ansam, li dan enn pozision difisil. E de group lopozision a kouto tire politikman ti. Dakor, me si mo bien konpran la, Dokter Sorefan, ou ena enn personal grudge kont Paul Bérenger? Ya. Wi. E se lor enn baz pirman politik. Ou pa dakor avek la Ou kone, fason, ou kone, ena liberte. Ou join politics, ou ale fonksione. Kouma taler, sa kler, ou pe insiste, mo pou donn koudme gouvernman, si li apel mwa. Me ou bizin enn sertenn liberte pou donn sa. Me si mo laba kouma enn marionet, fer sa, fer sa, fer sa, se pa mwa. Mo ena mo lespri, mo bizin konn fer li. Me ti ariv enn sitiasion, mo trouv pa pe kapav fonksione. Alor, apre eleksion, hein, 2014, nou ti al ansam ar Travayis. Me apre, ler analiz vini, Paul Bérenger pe dir Travayis ki fotif, pa li. Alor, la, nou tou ti fotif. Right? Nou, ler mo'nn kite, li'nn al dir kiksoz lor, kan mo'nn kite, li apel bann dimoun, li'nn al dir zot kiksoz ki mo pa pou dir li la, tre blesan lor mo fami. E sa, mo kapav kit politik tou, parski mo pa viv avek politik, mwa. Mo bien happy dan mo travay, mo respe mo mama, extra respe mo mama, mo pa ole personn dir kwa ki se swa. Se sa mo personal grudge. Dakor. Enn dernie kestion, Dokter Rafiq Soufan. Eski si demin ou ena pou pran enn desizion par rapor a ou lavenir politik, rant dan X, Y parti, oubien avek MSM, ou vinn minis, eski ou pou pran konsiltasion avek ou bann mandan kanmem, ou depite gras a ou bann mandan? Wi. Mo'nn dir li taler la, mo pou get mo ena mo bann manm rezional ki ar mwa, ki mo bann lieutenant, apre bann mandan, definitivman. Right? Mo pa kapav dir, mo al laba, lerla li personel. Demin eleksion vini, mo pa pou al vot momem avek 17 000 vwa. Mo bizin gagn 17 000, 20 000 vwa dan nimero 15. Right? Ou mandan inportan. Right? Kot pe ale, e mandan la osi gete ki vizion sa parti ki mo pe al zwenn la. Right? Eski Rafiq Sorefan pe rant pou so lintere personel, ou li pe vini, li rantre pou al donn koudme e anmemtan fer kiksoz pou so sirkonskripsion. Kan fer pou so sirkonskripsion, se pou so bann mandan. E kanmem bann personn ki pa'nn vote, mo pa pou konn konbien dimoun vote. Nou koz sirkonskripsion total de nimero 15. Alor, definitivman, nou an kontak, ena bann group personn ki mars ar mwa, e zot konn ki sitiasion politik, ki kouma mo apresie politik de parlmanter, pou keep zot inform. Dokter Rafiq Sorefan, mersi bien ou'nn akeyir lekip Inside News pou sa mini interview la, e mo dir ou a la prosenn. Sirman, nou pou zwenn sir lesikie politik dan le semenn a venir. Definitivman. Mersi zot mem zot vini, e pou ena boukou kiksoz politikman pou devlope. E nou pou rezwenn ankor.